Den Reino, nos conoce naturalmente locual cu e famoso ley cu nos papia di dje, cu ta un Rijkswet, nan yama Rijkswet, ley di e ta un ley di Reino. Y tambe nos conoce locual cu ta e ley di Reino, pero cu nos conoce como consensus Rijkswet. Ke men tin dos diferente base den Reino: Rijkswet, cu ta algo normal, esey ta e procedura cu ta defini articulo 3 di nos statuto, un inciso 1 cu ta duna sub A tot en met H, unda cu ta bisa bo cu esakinan ta asuntonan di Reino y tur locual cu ta asunto di Reino ta ser trata via e cama e Rijkswet. Ke men den e caso akinan, pa pueblo comprende, so mi ta para un rato nan, e pa comprende e diferencia. Sobra e procedura di Rijkswet ta wordo defini, esey ke men como pais bo tin bay bek e ora ey na articulonan 15 te cu 22 di statuto, unda cu ta bisa bo cu na e momento cu ta bay bin, por ehempel, un cambio pa locual cu ta nacionalidad, algo den procedura nacionalidad, esey ta bay via Rijkswet. So nacionalidad Hulandes nos ta adkeri na nacemento, pero e ta algo di Reino. Den e caso ey cu bin cambio, e ta bay via un Rijkswet, nan ta entregele. Momento cu e ta bay Raad van State ya bona, e ta termina su procedura, nan ta entrega e concepto aki na pais Aruba, Corsou y Sint Maarten pareu. Nos ta un tempo pa entrega un verslag, despues aki ta cla, nan ta entrega e concepto ey di ley na Tweede Kamer y na e momento ey nan ta pone riba rol y naturalmente ta wordo trata, unda cu 150 Hulandes ta aprobe of desaprobe. In dado caso si Aruba kier cambio, Aruba mester por bay como bijzonder gedelegeerde, nan mester bay busca sosten. Por ehempel, si bo kier entrega un amienda, bo mester busca sosten di e coleganan Hulandes, pa esaki bo subi mesa y na final di dia bo no tin e poder tampoco pa vota riba un cambio. Pues di esey nos ta yama esey, esey ta un parti di un democratisch deficit hopi grandi cu nos tin, unda cu nos ta na merced di Hulandesnan hopi bia pa cambio. Y hopi bia esey ta e procedura normal di un Rijkswet. Esey ta algo normal cu tin den Reino pa locualnan cu ta asuntonan di Reino. Anteor nos ta bin bek na locual cu ta ley di consensus. Consensus Rijkswet no ta un ley normal. Statuto ta duna bo esey si e posibilidad cu un pais of cu dos pais hunto, en e caso aki Aruba cu Hulanda, por yega na otro y asina ey por den gemeen overleg haci un pa un asunto di un pais, haci el un asunto di Reino. Y pero esaki ta exigi si un drempel hopi mas halto. Kico mi ke men cu esey? Den tur fase, ambtelijk, bestuurlijk, tur caminda mester keda cu consensus. Den momento cu no tin consensus, e ley aki ta cay na awa. Dus y ta p'esey nos a pasa den esey na 2020, unda cu durante un pandemia, gobierno Hulandes eenzijdig di nan banda a presenta dos, no un, dos ley di consensus cu nunca Aruba a wak como pais, nunca parlamento ta sa di dje, y a bisa teken bij het kruisje, firma, pa asina ey bo por haya placa. Y esey a kibra un proceso di ley di consensus. Y ta p'esey nos a lucha cu alma y cuerpo, y siguramente na IPCO nos a percura pa bin cu afspraaknan duidelijk pa locual cu ta e ley di consenso, con bo ta atende cune. Den e caso ey, p'esey mi ta lamenta, ora bo wak kennan ta presente, y awe ta minister, ta señor Dowers, Arthur Dowers ta presente, señora Gerlin Cruz, cu ta e minister di Relacionnan Exterior, tabata presente, y siguramente e persona ey aki, señora Cruz, ta e persona casi mas fastioso e dia ey durante e tripart e IPCO 2022, unda cu a traha afspraaknan aki, unda cu mi ta corda bon cla durante e presidium, nos a keda como 2 ora ta atende cu e caso aki, pa por a pone tur e afspraaknan aki riba papel. So Hulanda no ta kier esaki, nos a logra convence tur hende pa pone esaki riba papel y e ta un lucha enorme pa nos por bisa awe cu e mesun persona aki ta bypass esaki.